5, sección 4, Legendario, describe la naturaleza. What kind of bug is that? ¿Qué tipo de bicho es ese? I can't see John because he is... yo no puedo ver a John porque él está escondiéndose. There's quite a lot of lightning. Hay una... mucha luz. Quite. Vamos a caminar. I have so many different kinds of this stream fish. Every day, the farmer gets up at sunrise. He visits the cows and chickens first. Then he goes to the cornfield. At sunset, his work is finished. Cada día el granjero se levanta con una sonrisa. No, se levanta al amanecer. Él visita a las vacas y los pollos primero. Pues va a la plantación de en la mañana. Su trabajo ha finalizado. Did you hear the thunder? ¿Tú escuchaste el trueno? Yes. The wind is blowing. This week has been rainier than last week. Rainier. Is that fly dead? Yes, that's fly dead. Dead. 2 weeks ago, Emma found a bird who had a broken wing. She brought it home and gave it food and water. Now, the bird is flying around her house. 2 semanas atrás me encontró un pájaro quien tenía una ala herida, rota. Ella lo trajo a casa y le dio comida y agua. Volando alrededor de su casa. Se siente mejor. El castillo está hecho de arena. It's made of sand. It's snowing quite hard. It's Snow quite hard. Está nevando fuerte. Lighter. Rain. It's... Muy buenos días, damas y caballeros. Bienvenidos a bordo de Duolingo de Grecia. Este es nuestro vuelo número 660 con destino a la ciudad de Santa Cruz. Por favor, compruebe la numeración de sus asientos en los panes a bordo. Acomoden artículos pequeños, bolsos de mano y mochilas de There aren't any waves today. Por precaución, objetos metálicos o pesados y recipientes que contengan líquido deben acomodarse debajo del asiento delantero. Los pasillos salidas de emergencia en primeras filas deben estar completamente despejados. Si su asiento está en una salida de emergencia, recuerde que la tripulación podría requerir su ayuda. Lean cuidadosamente la tarjeta de seguridad que está en el bolsillo de su asiento. Si no desea asumir esa responsabilidad, solicite al tripulante que lo He has never. Él nunca. Recordamos que no está permitido fumar tabaco, cigarrillos electrónicos o usar vaporizadores. Hidden. I love this cool, rainy weather. I love this cold, rainy weather. Frogs live near water. Frogs live me water. Is there something on her nose? Noise. No. The birds. Leaves. Leaves. Wings.